Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 31 July 2025. The DC. Eish. Koma 5 years anakonza kutero wina akuona ngati ndi kumaloto, kumanena kuti zoona 5 years ija yatha posachedwa pompano. Anthu azinditenga ine ngati ndine munthu wamba. Ngati uli upresident, ndiye kuti watha, komanso ngati uli uvice, ndiye kuti watha. Koma zikodi ndi kachisiru kapena nthawi nkachisiru? Dizoona, mmene tinkachoka mu 2019, 2020, tinkaona ngati 2025 ali patali, koma ayi ndithu, zochitika ndi zimene mwaziona zija. Malawi, mavuto ndi amene mukuwaonawa. Ziko limene anthu ankalonjezedwa mkaka ndi uchi, ziko limene tinkaona ngati tikawavotera awa Tonse Alliance, ndiye kuti Amalawi tizakhala pabwino. Koma musatira Chilima uja ndi mmene ankapangira, osaziwa kuti tinkaombera afiti m'manja. Ndi awatu atizunza koopsa, ndipo anthu awa azunza Amalawi. Afika popempha, akuluakulutu kumapempha akayiona 200 kwacha kapena 2000, 5000, kumaona ngati aona mamiliyoni. Zija ankatiuza makolo athu kale kunena kuti ukamapempha umakhala chisiru, lero ndi iwo ndi amene akupemphatu, akuluakuluwo. Munthu uyu wationesa zinthu zimene sizinaonekapo muno m'Malawi. Tikunena pano akuti ati muziko muno muli zisankho, koma ayi ndithu, fuel kulibeko, kuli zii, anthu akulephera kupanga kampeni. Andimakamaka mmene wakapereka makalata ake zulo lija, anakhala ngati amasegulira kutha kwa mafuta m'ma filling station. Anthu akuvutika, mizere itali itali ya mafuta kuti anthu amwesere magalimoto awo mafuta, anthu azipita ku kampeni, anthu azipita ku ntchito zosiyanasiyana. Ah, munthu wazunza uyu. Fetereza ndi uyo wakwera molapisa. China chilichonse, ulo kumagolosale palibe chimene chikuyenda. Matransport anthu palibe chimene amene adulira, simasewera. China chilichonse chavuta kuno ku Malawi, ngakhale masalaries a anthu. Mupite mmakampani mumuone, mupite kuboma ku olo makampani a machinese. Mukapita ku Balaka uku kuli kampani ina ya machinese imene ikukonza, ikupanga msewu wa Balaka ukuko. Amachinese amene wakuzuza anthu kwambiri. Ngakhale olo a labour office kuyenderako palibe chimene chikuchitika. Munthu kumalandira 3500, munthutu ameneyoyo amene akupanga za welding kumalandira 5000 pasiku. Akuti zovuta kwambiri, zinthu izi zavuta. Atsogoleri athu alibe chidwi chokuti aliteteze ziko ili. That is why tikamanena kuti inu a opposition, tabwerani pamodzi, iyi ndi nthawi yongowombola ziko. Musayang'ane za inu, koma muyang'ane mavuto a Malawi. Inu a DPP, inu a PP, inu a UTM, inu a AFORD, a UDF, zipani zonse zosusa, koma inuyo basi muli busy kulandira makobiri, muli busy kuchita frustrate anthu anu, muli busy kufuna kuti mwayike Amalawi pa mavuto. Ziko twili anthu aliona kupweteka, ndipo sipanakhalenso ulamuliro wina umene anthu aona. That is why misonkhano muja sikuti anthu aja akubwereramo kuti ati akufunamo chani, akufunamo ati amuvotere munthu. Misonkhano muja anthu akupitiramo zolandiralandira, kulandira ndithu. Afika saizi ya zipani kumalandirisa thobwa mmisonkhano, mahewu, kumapasa anthu mabisiketi, kumapasa anthu freezes. Komatu MCP mukulakwisa kwambiri. Mwaonesa anthu mbonaona, mwaonesa anthu mavuto, kuwatenga Amalawi kukhala ngati zisilu, kukhala ngati mabega. Nnanenapo ine mbuyo mukunena kuti kampeni ikubwerayi kapena plan imene ilipo ku MCP Ndiyoyipanga zikoli kuti likhale la anthu osauka, anthu kuti atani, asauke, anthu azipempha, kuti iwowo akhale ngati makingi, azipereka ndalama, azipereka zakudya, ndi cholinga kuti anthu adzawavoterenso. Mwaziona zija tinkanena zija? Komanso ndinkanena ine mbuyo mukunena kuti pamene tikuyandikira kuzisankho sikuzakhala mafuta, ndi cholinga kuti anthu akalephere kukavota. Izinso muzaziona siku lozavotalo, kuzakhala kulibeko mafuta. Kodi tu munthu itu alibe clue ina iliyonse. Lero ndilankhula kwambiri chenjezo, kulankhulira anthu andale komanso mabwana osiyanasiyana m'maofesi, kunena kuti ziko limakhoza kutembenuka, chifukwa ngati kuli dera limene anthu amapanga za ufiti, ndiye ndi muzipani. Ngati muli kuli dera limene anthu amangophana mu satanic, ndiye ndi kuzipani. Ngati kuli dera kumene kuli ziwembu zosiyanasiyana, malo osiyanasiyana kume kupangirana ziwembu, kufuna kuphana, kufuna kuthana kuthana, ndiye ndi kuzipani. Lero ndafuna ndikuoneseni nonse andale kunena kuti zachitika ku BICC zulo pomusankha Vitumbiko Mumba kukhala running mate wa Chakwera ndi phunziro lalikulu kwambiri kwa inu nonse andale, kunena kuti at the blink of an eye, kungophethera chonchi, zinthu zimakhoza kusintha. Mwala wokanidwa ndi uja wamangiridwa pa kona ya ngodya, ananenapo akuluakulu, chifukwa akunena chilungamo kuno kumbali. Ngati inde mu MCP muli anthu amene azunzidwa, inde alimo, amene apangiridwa ufiti alimo, komanso tu Vitumbiko Mumba uja waziona. Munthu tu uja mwamuzuza anzanga, anzanga tu munthu mwamupangira ziwembu, kumpangira mwano, kumpangira mapulani osiyanasiyana okuti muthane naye. Ndipo mwina amene timuthokoze Mulungu, akanakhalanso nayenso atamwalira kale mmene amwalirira anthu ena mbuyomu, koma Mulungu wamuteteza Vitumbiko Mumba. Lero ndi uja munthu uja ankakanidwa uja, ankazunzidwa uja, ankapangiridwa nkhanza uja, lero ndi running mate kwa amene mmamunyoza Vitumbiko Mumba. Lero ndi bwana wanu. Ziko ndiloopsa kwambiri, tikuyenera tizisamala pamene tili m'maudindo. Kaya ndiwe bwana wa pa ofesi, uzikhala bwino ndi anthu. Kaya ndiwe wamkulu wa muchipani, uzikhala bwino ndi anthu. Khalidwe ndi chuma. Nzanutu ndiye mwampangira ziwembu, nzanutu ndiye mwamuzunza, nzanutu mwampangira ma area a fake ndi cholinga kuti achoke muchipani, ndi cholinga kuti asakhale relevance. Koma leroli Mulungu wamuonesa zinthu zija, ngakhale kuti ali ndi munthu wolakwika, chifukwa to amanena kuti ujeniyo running mate yo iyayi, koma timafuna mutuwo. Akanakhala kuti running mate amene iye ali ndi mutu weniweni, ah, ichi ndi chi running mate tu ichi. Chikanakhala kuti chi running mate ichi chili ndi mutu weniweni umene ukukondedwa muno mMalawi ndi Amalawi wonse, oh, ichi chi running mate chinali choopsa kwambiri. Choncho ndi phunziro lalikulu kwa inuyo andale. Andale, phunzirani kunena kuti maudindo amene muli nawo ndi a temporary. Munthu amene umakhoza kumunyoza kuti ndi wantchito wako wokolopa nyumba, nthawi zina amakhoza kukhala munyacho wa golosale. Munthu amene ukumunyoza iwe amakhoza kuwakwatira mayi yako. Munthu amene ukumuyang'anira iwe pansi, kumaona kuti ameneyi ndi kape, ameneyi sangapange china chilichonse, ameneyo mawa amadzakhoza kukhala bwana wako. Motero kuti mabwana ena amene amayendera ma MG2, ena ma MG1, mukuyenera musamale kwambiri, chifukwa ka 5 years kaja kafika. Motero kuti matama onse, kuvina konse, zina ndi zina zimene mmapanga zikuoneka ngati tsopano zathera pompo. Zinthu za dziko lapansi sizimachedwa kutha. Ndi chifukwa chamanena kuti tiyeni abale anga tizikhulupirira Mulungu, tizipemphera, chifukwa Mulungu ndi amene ali ndi chikondi chosiyanasiyana, chikondi chosatha, chikondi chokunena kuti kubadwa lero adzakhala nawe Mulunguyo pakana imfa yako. Pomwe nkhani izizi zandale, zandale zimakhala ndi term yache, zimakhala ndi period yache. Kukaona ena andale amene anakhalapo mundale pano pa ndi wotuwa kwambiri. Ena akupanga bizinesi yogulisa nkhuni, ena akugulisa madeya, Ena akulephera kukhala ndi masilipasi komwe chifukwa chokunena kuti maudindo andale si maudindo olembedwa ntchito ngati ya ku ofesi, ndi maudindo a temporary. Motero kuti olo zingavute zingatani, iwe ungakhale pa mpando khala uzakhalapo 20 years, khala uzakhalapo 50 years, koma na as long as ndi udindo wa ndale, ukuyenera kuti uziziwe kuti siku lina uzaphwasamuka pamenepo. Motero kuti ophwasamukawo ndiye simunati, makamaka iyi ikutchedwa kuti kampeni ikubwerayi, ndiye muphwasamuka kopsa. Zisankho zikubwera zikukhala anthu kulira, kukukuta mano, mutagulisa mapuloti anu onse, mutagulisa chuma chanu chonse kuti mukalowe ku parliament. So kailonso ndikulephera. Iyi ni nthawi imene ma BP ndi mashuga amakwera kwambiri ndipo ambiri amamwalira. Musamalire inu kwambiri, inu anthu andale, makamakaso inu Amalawi amene mmasapota anthu andale, musamale kwambiri. Osangosankha zina zilizonse kuti ati zikalowe ku parliament. Anthu enawa ni manjanjawidi. Choncho chisankho ichichi, chisankho ichi ndichochita so restore Malawi. Chisankho ichi nchopangisa kunena kuti dziko likhale likuyenda bwino. Ndipo inu mwazionera nokha Amalawi kunena kuti boma ilili lalephera, boma ili lalephera, ilili ili. Ndiofunika musankhe mwabwinobwino, musankhe muganizira kunena kuti 5 years ina musapezesenso Amalawi mavuto. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.